Duboko u šumi, tamo gdje sunčeve zrake plešu kroz krošnje stabala, skrivena je tajna koju malo tko poznaje. Mala Mija voljela je istraživati šumu. Svaki put otkrila bi nešto novo i čarobno. Ali ovaj dan bio je drugačiji. Nešto ju je zvalo, nešto čarobno. Ispred nje stajalo je veliko stablo s rupom u obliku srca. Iz rupe je sevala zlatna svjetlost. Srce joj je brže kucalo. Što se krije iza te svjetlosti? Polako je ispružila ruku. I u tom trenutku svijet oko nje se promijenio. Dobrodošla u tajnu šumu. Tajna šuma bila je kao iz snova. Boje su bile življe, cvijeće je sijalo, a zrak je mirisao na magiju. Mija se okretala u krug, pokušavajući sve vidjeti odjednom. Svaki cvijet kao da ju je pozdravljao. Svaki leptir kao da pleše samo za nju. Ali tada je začula nešto šuškanje u grmlju. Iz šikare je izišla prelijepa lisica. Ali to nije bila obična lisica. Dobrodošla, Mija, rekla je lisica ljudskim glasom. Ja sam Ruja, predstavila se lisica. Ja sam Ljeska, cvrkutala je vjeverica poskakujući po granama. Velika sova sletjela je s dostojanstvom. Zovu me Mudra. A ja sam Trčko, šapnuo je plašljivi zečić. Ja sam Botko, promrmljao je ježić s mrzovoljnim izrazom. Draga Mija, konačno si nam došla, rekli su u glas svi zajedno. Ali Mudra izgleda zabrinuto. Moramo ti nešto pokazati, rekla je tiho. Dio šume gubio je svoju magiju. Cvijeće je venulo, a svjetlost blijedjela. Malo lane bilo je zarobljeno iza magičnih grana koji su gašeni. Draga Mija, samo ti možeš pomoći, objasnila je Ruja. Trebamo tvoju hrabrost. Mija je razmislila samo trenutak. Odmah ću vam pomoći, rekla je odlučnim glasom. Zajedno su se dogovorili, svako od njih će dati svoje najbolje. Zajedno mogu sve. Ljeska je brzo skupljala magične žireve koji bi mogli pomoći. Zec Trčko je kopao tunel ispod opasnih grana. Jež, Botko, je gurao manje grane svojom jakom njuškom. Sova, Mudra, je letjela iznad i usmjeravala tim. Mija je pažljivo uklanjala sitnije grane, slušajući Ruine upute. Radili su svi zajedno, kao pravi uigrani tim. Na 3 povikala je Mija, 1, 2, 3. Vuci! Grana je pukla uz eksploziju zlatnih iskri. Barijera se raspala, a lane je bilo slobodno. Malo lane je nesigurno izašlo, pogledavši oko sebe. Zatim je malo lane potrčalo pravo u zagrljaj svoje majke. U tom trenutku cijela šuma ponovno je zasjala punom magijom. Uspjeli smo, vikali su svi u glas, plešući i skačući od radosti. Vjeverica Ljeska je radila salto mortale od sreće. Čak je i jež Botko zaplesao i nasmijao se. Svi su bili šokirani. Sova, Mudra je pjevala prekrasnu šumsku pjesmu. Svi su se okupili oko Mije, grleći je i zahvaljujući joj. Sva šumska stvorenja došla su proslaviti s njima. Ali sunce je počelo zalaziti. Bilo je vrijeme da se vrati kući. Svaki prijatelj Miji je dao poklon za oproštaj. Vratit ću se, obećala je Mija kroz suze. Vi me samo čekajte. Hodala je prema portalu, mašući životinjama cijelo vrijeme. Zbogom, dragi prijatelji, povikala je prije nego što je ušla u svjetlost. Mija se vratila u svoju šumu, držeći magični žir u džepu. Znala je da je tajna šuma uvijek tamo, čekajući njenu sljedeću avanturu.